Oh, duming. Yung tipungal na. Dahil man na. Tanog ang sa imong speaker. Uyaman lamang kung paradangog pungag. Ano man ini na simple sa kuya ni Dug. Pungag man na. Tugtog dahil sabutan na nagkakanta. Kudo ang haing na Ay, tunino nga sa kuyang aldangon yan. Makubra na ako sa purpes. Ay, Ano man ang duming na pinasibli mo sa kuya na ano na pungag baga dahil masabutan nagtanong ka ba subang gina yung masabutan na ano man ta? Binaradol mo naan. Sinubli mo sa kuya bagan maray. dahil naman na kamtakan ang boses ang kanta garaw na so bao na dahil mo na masabutan Yung urag garay ng pungag nuble. baga pag makapasubli ka nga na so tultul na ili nga ang tanaw garay ng oh Bakal ko pa sana ang nakaaging bulan. Maray pa baga na kang sinubli mo rin. ano pasmado baga linga Anong pasmado? Halo yung pati malubat iniyo. halo yun na sige nga profundo Gayong kay iniyo. Ibinaradang mo sana igdiaw. Ikaw, dahil ka daw na ugali man pag minasubli. nagpasibli ka nga na sumaray na bago na so tinamakasta Siyang ka kang kay pasada na pasubugluda ko sa mga barkada ka na pungagan sa imong ano Kamu na sa nangani ang nakikisubli. Dapat ingatan man lamang yun. Aro ka ibinaradag mo iniigdiaw. day man yan iningatan mo ding para pungag ang nagkanta Kung umara ka dito, may pumunta kang speaker na iniyaw. para nakasibli sa ibo Magna klase ining nanunubli aw. Iyon na ipinasurubli inon rata may pangangai po. Kinas na pag tarapo ka. Kaot na lugod ho. Matanog pa iniyaw. Di lamang tarto mag-iringat kang gamit ang mga ayam na iniyaw. Pinasubli muna inunra mo sa pangangai po. Iyo pa sa mga urag. Eh, makaurturuan sa kuya. Una linda. Mga abusado ho. Pati, ingatan ko ini yung speaker na ini. Kastansa na pag tarapo ka. Pati, tunino unang aldaw po niya rin. Out naman sa nakang kap na ini yung maabot digdiob. Garong sa maurag. Ay, ano pagalo ng mga tao digdiob. Wala sana kung may pwede may malipatan ako. Naghali na ako digdiob. Ang koragwag.